Pagi Pak Dokter. Pagi Pak Dokter. Apa yang sakit? Clarita. Itu panas mulai hari Senin sampai semalam nggak turun-turun. Senin sore, Senin pagi. Senin siang. Jadi kemarin dikasih obat panas yang punya kembarannya ini nggak turun-turun. Jadi cuma minum obat panas aja Bu ya? Ya, cuma minum. Kalau panas itu lebih sering malam apa semuanya hari? Kayaknya malam makin panas. Seperti ukur suhunya Bu. Ya, 38. Pagi ini udah sempat turun juga. Kalau pagi ini masih 378. Jadi bisa dulu. Dan dulu dek. Naik. Bisa. Habis foto wisuda nih. Jadi merah-merah. Cuman hidup dulu. Saya tuh takutnya apa tipesnya tuh dok kambuh gitu kan, dulu pernah tahun kemarin pernah diopname tipes. Tapi sama tahun ini udah ada sakit yang berat. Nggak ada. Sakit-sakit dahulu. Yang mana? Sekarang sebelasnya panas Bu ya. Ini pada apa dari ini tenggorokan karena kan saya 3 dok, tadinya yang umur ini barangnya ini, terus yang umur 5 tahun, terus ini dok. Padahal tadinya sehat banget itu. Coba ngapul. Lidahnya apa ya? Gitu dek gitu biar dokternya kelihatan ini tenggorokan tadi. Ya. Di bawahnya. Enggak ya, enggak apa-apa ya. Ini lagi kan? Ya. Bu ya nak ya. Pakai lipstick. Habis foto. Terus ini lagi apa? Lagi.
Ya terus diminum. Terus minum. Minum, telan. Telan, ditelan. Udah habis. Ini lagi Udah cepet, dikasih minum. Kasih minum. Kasih minum lagi. Kasih minum. Ih, bisa. Makan itu. Ya, Ita coba Ita. Ini taruh di lidah. Ya. Terus langsung telan. udah hilang. Udah hilang. Ah, pintar. Kayak ayah tadi. Kayak ayah. Main tadi. Ih, pintar. Ih, pintar. Ih, makan tablet. Ih, pintar. Ini buat Ita. Ya, nanti separuh-separuh ya biar. Pasti itu Ita ganti ini sambil minum. Ini buat radang tenggorokan ya. Radang tenggorokan setengah aja buat anak-anak mah. Yang ini antibiotik. Clarita udah 3 hari panasnya. Ini panas. Oke, sudah selesai. Get well soon, nak. Cepat sembuh ya, nak ya. Jangan sakit-sakit ya. Udah ada yang Kok kamu nggak pakai baju? Bajunya dibuka. Redang. Panas ya. iya. Kue.